BJP appears to have maneuvered a face saver by appeasing MIFT ally Shiv Sena for now, but tension lingers on as Uddhav Thackeray has lashed out at arch-rival Raj Thackeray for attempting to broker a seat-sharing pact with its long-standing ally. The state cadres of the BJP have also voiced their opposition towards a possible tie-up with the MNS. Their urgency to pacify their ally was blatantly established as Modi rushed an emissary to placate a MIFT Sena chief Uddhav Thackeray. भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना का गठबंधन जो एक अटूट गठबंधन है और एक ट्रस्टेड अलायंस पार्टनर के रूप में हमने महाराष्ट्र में काम करना प्रारंभ किया है और मुझे लगता है कि जिस तरह की बातचीत हुई अब कोई किसी प्रकार के असमंजस की स्थिति नहीं है. The Sena chief, on the face of it, downplayed reports of trouble in the BJP-Sena alliance, but lashed out at cousin and MNS chief Raj Thackeray over his sudden closeness to the BJP. यांचा पाठिंबा तुम्हाला चालेल का? आणि असंच जर असेल तर मग निवडणुकीत एकमेकाच्या विरोधात लढायचं आणि निवडून आल्यानंतर पाठिंबा घेऊन सरकार स्थापन करण्याची जर का तुमची नीती असेल तर मग आपल्यामध्ये आणि केजरीवालमध्ये फरक काय? But at the same time, the Shiv Sena, which went into a huddle to discuss their poll strategy on Tuesday, had some questions to pose to long-standing ally on adopting a secret approach. खात्री दिलेली आहे की उद्धवजी भारतीय जनता पक्ष हा शिवसेनेसोबत होता आणि शिवसेनेसोबतच राहील. मी म्हटलं हे जरी खरं असलं तरी मला दोन प्रश्नांची उत्तरं पाहिजेत. एक म्हणजे नेमकं भारतीय जनता पक्षात महाराष्ट्रामध्ये अधिकार कोणाला आहेत? Meanwhile, BJP's troubles over the MNS seem to be expanding beyond Maharashtra, with its UP and Bihar state units voicing their concerns over the new political relationship. नहीं, निश्चित तौर पर एडवाइस करना है कि उत्तर भारतीयों के प्रति अपने रवैये को उसको परिवर्तन करना चाहिए और उत्तर भारतीयों के प्रति सहिष्णु रवैया रखना चाहिए. While both allies claim all is well, it remains to be seen how the BJP deals with the tension while playing a balancing act in the days to come. Bureau Report, Times Now.